Hello, bahai tongbai ko tini ang a bokhorok bai khe phantok no, ko kolokjat phantok, amono ang ko omo hai khe raina kha kuchi kuchi khe, hinkhe omo bai khe ang bai khe song norok bai tini ang video share khainai. Puilano ang aro alu rwgwi nanai hi som kisa rwgwi ang alu no rwknai, hinkhe yang kheno a bokhorok no ang tabuk hi oroni bahan no hai khe chephegwi nanai, pura bahan khagwi nanai, busu rok khe khibirwi rohornai hi omo hai khe. Wngkha busurokno ang khibirwi rohorbainai hi bahan simi khe narwknai. Hinkhe yang phantok to rainajak hi ano omo hai khe hi pura sepegwi nabaikha. Hinkhe hi busurok kisa phano kwrwi bahan simi se wng tong sio. Hinkhe yang kheno hi alu hi alu monkha ni hi. Alu no ang tak hi tikhlaiwi chang rwui kisa sepegwi nanai omo hai khe. Hi, omo hai khe nai nakha. Hingke tabuk kheno mosla ready khainai, moso rwnai, risum bai haising rwnai, tei dhania, hingke tei jira rwui pherwi nanai. Yang khe karai o hi thok rwnai hi. Thok rwma pore piyaj no ang halka hi kwmwi nanai, yogwi nanai, aboni pore som sortwi rwui, hingke ani moso nokni pherejak, abono rwui hi. Kaham khe ang yogwi nanai, hinkhe yang ang mosla paste khaimani abono bo hi roi rwkha. Tabuk kheno ang yogwi kaham khe mophon nanai hi omo hai khe. Hinkhe tak kheno alu roi rwkha. Alu no ang omo bai mosla bai mix khai kaham khe kolwi yogwi nanai. Hi, aboni pore rwi rwnai ang oro a ani chephekjak no. Hi, hai khe rwui kaham khe yogwi nanai kisa kwran wng tongkha, aboni bagwi ang twi kisa rwui tak ang kaham khe yogwi na phinai mophonwi borok kainwi no. Borokno mosla bai khe mix khainai kaham khe yogwi nanai. Eko omo hai khe hi. Hi, omo hai khe yokma pore khe hi phantok rwi rwsinai ang oro. Phantok rwui kaham khe kolwi hi joto bwlwi rwi rwbainai ang. Aboni pore kholobwi swrapsa songnai hinandi, swrapsa songmani pore norok nugwi no mankha na phantok kheno monsai tongkha hi, phantok ordek mos monkha. Hinkhe tabuk kheno twi lwi rwsinai, hi twi lwi kaham khe kolwi bwlwi hi phantok ordek monjak ba tei swrapsa kaham khe ma songnai hi, aboni pore khe hi kutugwi tongkha kaham khe. Hi, swrapsa kutugrwi songma pore khe hi norok nugwi no mankha na mui chini ready se wngsai tongkha, hinkhe lebu bwtwi rwi rwnai kisa ang kisa se roi rwngo, hinkhe dhania bo roi rwnai hi. Omo hai kheno kolwi swrapsa songma pore khe ano chini mui ready wngsinai, hinkhe bahai wngjakha video no, hinkhe video o kebo jodi kwtal wng tongkha hinkhe subscribe khaina baidi, omo hai kwtal kwtal ang daily life ni video norok bai share khai tongo, hinkhe video naima bagwi jotono no hambai.